Iosefe i le faamoemoe o le atunuu i lona saolotoga. A lea. Lea ua faapenei ai tatou. Tatou tautala i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le fesili, a fesili mai a outou fanau, o le a le uiga o ia mea? A lea. A o le ala o le sosoliga o Mulivae, pei o upu a le atunuu e moomia ona tatou tau faailoa, auā o le finagalo lena o le Atua e uiga ai mea tatou te faia. O le fale i le gagana a le Tusi Paia, e le na o le fale, e le na o le mea foi e tapuai ai, a o le tagata ma mea o i totonu o le fale, o le gasologa ma ona gaoioiga uma, e tafatasi e tusa ma le finagalo o le Atua, ma manatu ai, o le faamoemoe lena o le aso. Faamoemoe lena. Faaaliga o le alofa ma le agalelei o le Atua. E le gata ina toe susue, faavae i le Atua Samoa, a o le ala ina ia manatua pea, pe faapei ona faatino e le aoga tupulaga, o le aoga tupulaga o se tasi o maa. O lea ua taoto nei ma le faamoemoe pei ona i ai le aso. Ma ua taua lo latou aoga, o mea na te faamatalatala le fesaagaiga a le Atua ma le tagata ma mea e tutupu i totonu o le fale. O le lagona lena o lenei ituaso. Aisea? Aua ua tatou iloa le atunuu ua faamanuia i ai le Atua. E leai se tasi na te mafai ona ia aveese, e ui ina ua tatou iloa faigata ua tutupu i o tatou taimi ma o tatou aso. Loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana, na te aumai ai ia i tatou ona meaalofa, taitai ai pea le atunuu mo le ala o le lumanai. O outou mama na. Faamanuia le Atua i le taitaiga o le atunuu, aemaise o le taotoga lelei o le mea e finagalo ai le Atua, ma le mea o agai ai le faamoemoe o le faatuatua tasi. O Iesu Keriso, na fuli ese le maa, o le maa mulimuli lea i le Tusi Paia, afai e nisi maa, a o le maa pito sili lea ona taua. O le a? O le faailoga o le tapuni. E le toe i ai se mea e tupu. A o le faaaliga o le silisili ese o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i le lalolagi. Fai mai fafine na o i le tuugamau, o ai a fuli le maa? Ae o atu ua uma ona fuli. Aisea? Aua o le Atua, o lea ua na faia le vavega i le oti, ina ua ia tuu i ai le ola i totonu. Faimaala o le manuia ma manuiaga o faamanuiaga o le lalolagi aoao ma ona tagata i meaalofa a le Atua faavavau. A o le atunuu ua fai mo tatou tofi tatou te mitamita ai. O le afuaga o lenei aso ma lona faamoemoe. Ia faamanuia mai le Atua ma agalelei mai mo i tatou. Faamanuia le ala ma le mila i lona alofa ma lona agalelei. Tatou pese i le pese lo ta nuu ua ou fanau ai. Lo ta nuu fanau ai, ua lelei oe i le vasa. Ua e maua mai luga o le tofia o Samoa na. Ala mai. A tou tatalo. Le aso na faia e la ua fio le Alii le Atua mo le faamoemoe pei ona i ai le ituaso ua fue fai mai lau fanau. O le talitonuga e leai lava se isi na afua ai le aso o lau afio le Atua. O le ala lea o le loto faafetai e le uma, ona o lou agalelei, lou alofa, e auga tupulaga lava lea, e leai sona iuga. A o le faamoemoe o lenei aso o lo matou Atua, ina ua aumai e lau afio le avanoa o taoto i totonu o le faitauga o le 64 tausaga o le saolotoga o le atunuu. A ua feauga le Alii e le Atua ma le faamoemoe o lenei aso. Faafetai tele lo matou Tama. O vavega o lau afio ma faaaliga o lou agalelei ma au meaalofa foaiina i ou tagata, o au fanau o taitai o le atunuu, aua Samoa ma lasaga o le lumanai. Faafetai i le tala a le Tusi Paia ma lona aoao mai. Faafetai i le meaalofa a lau afio le Atua, o le faaolataga ua matou maua ai le ola ma le ola e faavavau. Matou tatalo faamanuia mai lau afio le Alii le Atua. O le faamoemoe o lenei aso, tautai lou alofa lo matou Tama. Faamanuia le faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi. Faamoemoega o le atunuu ua taoto ia te i latou ma o latou tauau e le faigofie. A ua matou talitonu e faigofie mea uma ona o lau afio le Atua, lou agalelei, mafutaina i latou ma au meaalofa foaiina mo i latou, aua Samoa mo nei, mo a taeao, ma i e lua. Faamanuia i latou nei ua fue fai mai ma malaga mai i atunuu e mamao lo matou Tama, o susue lo latou faamalama, o tilotilo mai pea i le atunuu na fananau ai. Faamanuia lo latou toe taliu ma foi pe a oo i le ituaso e talalua tuna ma fata, tautai lou alofa lo matou Atua mo i latou. Saunia faaleagaga i matou mo le aso paia a taeao. A o mea ua matou sese ai le Atua lo matou Tama, e leai se mea lilo i lau silafaga. A o le afuaga foi lea o le matou tatalo, faatoga mamate i lau afio le Alii le Atua. Se i e alofa, laveai mai ia te i matou. Aua e te tuuna i matou, lo matou Tama, aua e leai so matou malosi. Ia, o matou tatalo ia, lo matou Atua, ua ole ma valaau, ona o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Iesu e na oe o lo matou le faaola o lagi nei. Ia pule pea E oli oli tele ai matou. Amene. Ua auautetele lo tatou taeao, ma ua suesue fuafua foi i le tai ma ua oo tui le tai i lenei taeao ma lenei aso matagofie i le tupua ma le laoai i Tiafau nei, aua o lea ua malele le lagi, ua tatala le auafa, ua afe foi i fanua le faatamasoaliiga, le susuga i le Taitai o le Sauniga, le Afioga i le Sui Taitaifono o le Ekalesia EFKS i le lalolagi atoa, le susuga i le Toeaina ia Enefatu Lesa. O le Tama Faasau aua Napu ma lo latou toalima, aemaise foi le Maopu ia Tuigaleava. Ae pola puipui e le matua ia Tuigaleava faapea le mamalu i le Faletolu. Na matou faapea lea, fusifusi laia o lapalapa o Malo, momoli laau i Fogaa, fai lea mo tatou ai ma tatou manatua le lauga i le taeao nei. Lomaau ma le fatu na toto i le 6 tausaga talu ai, a lea ua tino mai i lenei taeao fou, tatou patipatia lea le agalelei o le Atua. Faapea lea o se matou faamatalaga. Oki. Ia, o le a tatou alo atu loa i le otiina o le tatou lipine, e pei sa outou tatalo ai, sau se taeao aena, ia ona tou silasila ma faafofoga lea i le tala. Ae valaauina, faamolemole, paia ma le mamalu o faafeagaiga taulagi o le tatou aiga, o le a outou lima faatasi ma le susuga i le taitai o le sauniga, aua le otiina o le lipine e manatua ai lenei aso e tusa ai ma le lauga. Ia afifio mai ma tala mai aao, ia aua le faamaopoopoina mai le tatou au pueata. Ia susu mai faafeagaiga taulagi faamolemole. Ia, se i faitau faatasi le tatou 1, 2, 3, ia ona outou oti faatasi lea. Ia, tofu ma le seleulu, Lulugia ua i ai sau seleulu? Ia lelei. 1, 2, 3. Patipati mai, patipati mai. Ia, o lea ua i ai a tatou ki, ia faamolemole le matua faiva, lou gapatia ma lou olooloia, le mogai taua, faapea foi le aiga e sa ai le malamalama. Ia, lea ua i ai a tatou ki, ia, le agai mai luma ma foai atu i le tatou taitai, ia le ki lena o le tatala ai le tatou fale, se taimi o le a faasafua loa outou silasila, ia o le a tuuina atu loa i le matua faiva, a o lo o tapuaia le mogai taua ma le aiga sa ai le malamalama. Ia, e manatu ona o lea ou te lata i le vaomalu, le susu o lau susuga i le faafeagaiga, ia, faapea foi le afioga i le Palemia, o le Sui Palemia, ia, lau afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Minisita o le Kapeneta, ia, faapea le paia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai, faapea Samoa aoao, ia, i atunuu e mamao. Ae e i ai le manatu o le a vae tapu ia le vaofilifili leaga e faigata ua taoto tupua ma maota. E i ai foi le lagona, ia, ua paia Tiafau, aua o lea ua susu ai le susuga i le faafeagaiga, faapea le afioga i le Palemia, Fofoga Fetalai, mamalu o le Kapeneta, ia faapea le paia lasilasi o le tatou Vaega Faaupufai o lo o faapea ona malaga mai i atunuu e mamao. Ae masalo o le aotelega o lenei galuega, ia, o se taimi ona saunoa lea o le afioga i le tatou Taitai. Ae ou te toe manatua lava le tagi talatala a le tamaitai ia Moa, fai mai na manao i sona fale e lau i ula, pou i toa, ae paepae lelei. Ia, masalo o le naunautaiga lea o le afioga i le Taitai, faapea le Sui Palemia, afioga i Minisita, faapea le Vaega Faaupufai. O se Maota o le Vaega Faaupufai e tapu vaetasi ai fuafuaga aua le gasologa o ona fuafuaga mo le lumanai. Foia e le Atua le viiga e ona le malosi uma lava, o ia e au i le faaneetaga, o le poto ma le malamalama, o ia te ia mea uma. A o le faatauvaa e tulai atu ai, e fai ma leo se auauna vaivai, Pao Construction, Design and Build. E foe atu ai ki o lenei galuega i lau Afioga i le Taitai o le Malo, faapea le Vaega Faaupufai, ua iu ma le manuia faamoemoega o le tatou Vaega Faaupufai. Lau Afioga i le Palemia. Se patipati lena, faafetai Faalatane, Pao, tai. Manuia fuafuaga uma, faatasi le Alii i lenei aso, faafetai. Ou te faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou mafutaga, o lea ua alaala ma papaaao i le tatou laumua nei. O le faamoemoe na lupe ma le laau ua taunuu, o le alofa ma le agalelei lea o le Atua. Saunoa ia ma malele i ai le taitai o le sauniga i le susuga i le Toeaina Faatonu, aua le upu faalaeiau ia ma le upu faamanuia, ia ma le upu e timai ai ia ma fai ai le amataga fou mo tatou uma le tatou aiga faatuatua. I lenei aso sa tupoina, o lea ua tatou aufaga potopoto i Tiafau nei. O le a ou le toe asaina le gasu o le taeao, aua o lea ua maea ona fofola le fala. Faafetai ma le faamanu i le Atua, saunoa i ai le Taitai o le sauniga. Lea foi ua malutaue le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i ona tulaga faalupe. O le tatou aiga atoa i Samoa nei ma atunuu mamao. Faafeagaiga taulagi, faletua, ia aemaise le ituaiga sa. O lea foi ua malutaue le paia o le tatou aiga atoa i Samoa nei ma atunuu mamao. 51 itumalo uma o le atunuu, 20 Pule, Salafai, 31 i Tumua nei, ia aemaise le 25 o tatou aiga po o tatou matafale uma malaga mamao mai fafo, tafa e fia o le lalolagi, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Amerika Samoa, Hawaii, ia ma matafale uma lava o le tatou aiga. Ia, o le a faia lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou aiga i Samoa nei. Viia le Afioga i le Sui Taitaifono ia Toelupe Onesemo, viia le tatou Sui Taitai le Afioga ia Anarosa Mulipola Anarosa, le paia o le Vaega Faaupufai Filifilia a Samoa, 32 sui faipule ma le 51 o Taitaifono uma o itumalo taitasi. Matou te faatalofa atu ai i le tulaga aloaia. O le vaega muamua lenei o le tatou vaiaso lenei. Ua mavae atu vasa o le faamanatuina o le tutoatasi o le tatou atunuu. A lea ua tatou omai i le lotoifale o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le aso e faapito augafa le tatou mafutaga lenei i le tatala aloaia o le tatou Maota lenei. O nanei, tatou te fatipatia ai le aulia ma le manuia o le 6 tausaga o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A ia na ia tu matamaga mea uma ia aua ne i fesopoai le tai ma le maene. O le taeao lenei, ua faapito augafa i le tapenaga o le tatalaina aloaia o lou laumua, le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le faamoemoe ua leva ona tapena mai i le 6, 7 tausaga talu ai. Aua sa tatou amatamea mai Vaitele i le Maota o Samoa. Sa tau faatu ai le faga ma tau patipati, ma tau faifai, ma tau faatulaga, ma tau faatu lo tatou aiga. Peitai ua i ai le talitonuga i le amataga o le tausaga lenei, ua tatau loa ona faatuina so tatou nofoaga tutotonu aloaia nei ma le lumanai aua le faamaopoopoina o le tatou aiga. Na e tou te silafia, ia e le faigofie ma e le taugofie foi. Aisea? O lea e muamua le tatou aiga faatoa tau amata ona tau faatu le tatou aiga ma le Malo. Ia ae viia le Atua, O lea ua tatou i ai i le tausaga lona ono o le tatou aiga, ia a lea ua tatou saofafai i lalo o le tatou nofoaga tutotonu lenei i Tiafau. E ono tausaga o taufau le mea lenei. Fafa na ave au tusi i le ofisa o le siosiomaga e avatu ai togi mai fafo. E le i talia. Peitai e le i mate ai le faatuatua. Leaga o i nei sa saili i ai le tofa a le tatou Vaega Faaupufai, e tatau lava ona tatou alaala i nei i le malae i Tiafau. Ona o le malae e lipoi ai upu o le atunuu, e tatau ona tatou omai e saili se nofoaga i le mea na saili malo ai o tatou matua. O le malae o le faautugatagi o le malae e fai mai e na ai le tupu pe a maua lona nofoaga. O le ala lea, le paia o le tatou aiga atoa, viia le Atua, pe sa faigata le amataga, ia a lea ua tatou saofafai i le ogaeleele lenei na tatou naunau i ai. O se tasi lenei o vaega eleele na saili ai malo mo le tutoatasi o le atunuu. O gaeleele lenei ma le fale lava lea. Fale lenei sa fai ma ofisa tutotonu o le tapenaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. O i nei sa fono uma ai o tatou matua i Tama Aiga, ia Mataafa Tamasese Malietoa, ia tainane le paia o fono faavae uma na tapena ai a o tulai i le Maota Fono tuai i le ogatotonu o le malae lea. Peitai ua alu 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 taualumaga o faigamalo, ua tatou vaai atu lava ua amata ona fagalo. Ma oo ai ina le toe lotea le fale lenei, a ua amata ona pala ifo i lalo. O le ala lea na manatu ai le tatou aiga, e le tatau ona tatou valetuulima le maota lea. Filitagaga ai loa i le amataga o le tausaga lenei ia Ianuari, se i toe ave tasi lava le tusi ina ua sui le tatou faigamalo. Talia aloaia ai loa e le Afioga i le Minisita o Fanua o le tatou Malo, o le a mafai ona tatou faaaogaina le maota lenei e fai ma pine faamau e toe faamanatu ai le galuega na fauao faupo e o tatou matua e matimati ai le tatou tutoatasi. O le maa lea i luma i i, lea ua outou silasila mai, toe pau lea o le faamanatuga lea e totoe o le tutoatasi. Le maa faamanatu lea, na saini aloaia ai e Malietoa ma Tamasese le tatou tutoatasi. Lea e tu i luma i i. O le faanaunautaiga ina ia toe faaleleia ma toe faatumau mo le agai mai o tupulaga o lalovaoa o Samoa ma ia aua ne i galo, o le maa faamanatu lenei na amata ai le palepaleina o le tatou tutoatasi. O le poufua lea e pito mai, o le poufua lena na tu loa ona totonu o le malae lea, lea na i ai le falefono lea na tala faamalosi ese i lalo. Na matou teuina lava le mea lena na ave faatu mai luma i o i le Ofisa o Faamasinoga. Lea ua toe aumai lava le poufua lea e toe faatu faatasi ma le ma, tatou te manatu ai le sisina ae o le tagavai o Samoa mai le amataga o lona tutoatasi, na tuu ai i lalo le fua a Niu Sila ae sisi ae le tatou fua o le saolotoga. 64 tausaga le matua o le poufua lea i luma i i. O le maota lea e pei ona outou silasila i lona atufalega i luma, o pou uma lea i luma, o original pou uma na o le fale, e le i i ai se mea na aveesea. Na tumau uma ona poutu faasaga i luma. A outou silasila i ata la i luma o archive uma o le lalolagi ma mea na tapue, O foliga lava na o le Maota na savavali atu ai o tatou matua e o e sisi le fua i le malae lea. O totonu o le fale, ua momoli mai ai le uluai tagavai na fofola i luga o le uluai kesi e le Afioga i le Fofoga Fetalai, le uluai Fofoga Fetalai o le Malo o Samoa, le Palemene. O i ina na saini ai le faavae o le Malo, ma o lea e tautau i totonu o le tatou fale le tagavai lena. Atoa ai ma le kesi a le uluai Fofoga Fetalai, o lea foi ua tu i totonu o le tatou fale. O le faamoemoe i lau taua o mea nei i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o maa na, o pine faamau na, o faamanatuga na e tumau e oo i le faavavau, le galuega o tatou tuaa ma matua na fai. E leai se isi e toe sau e toe fai sana tala fou, pe toe saili sona ala i Malo, pe toe sii se matalalaga, ua uma ona tapena e o tatou matua le tatou tutoatasi. Pau le mea tatou te fai, tatou te omai e fai faatasi le faafetai i le Atua, ma ave le viiga i le Atua, ua tatou manuia i le tatou augatupulaga ona o le tatou galuega, ona o le latou galuega na fai. O le tatou Maota la lea, le paia ma le mamalu maualuga, 51 itumalo o Samoa, o lea ua i ai lona ofisa tutotonu, ua i ai lona potu atoa, 51 nofoa. Corporate Conference Room, 51. E fono uma ai itumalo e 51 o le atunuu. Ua i totonu foi o le tatou Maota lea le ofisa tutotonu mo le tatou matafale atoa i Aotearoa Niu Sila. Patipati mai Niu Sila pe a outou i nei. E aofia ai Aukilani, Wellingtone, Karaisitete, Hawke's Bay, outou uma, o lea ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou fale lenei. Faapena foi Ausetalia. Queensland, Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Perth, ia ma Ausetalia atoa, lea foi ua i ai lo outou nofoaga tutotonu i totonu o le tatou Maota lenei. Amerika Samoa, Hawaii, Amerika atoa, o lea foi ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou Maota lea. Ia, ua i ai ma le vaega o le tatou Maota, pe tasi lava pe lua sui auai po o fea lava o le lalolagi e omai ai le tatou aiga, o lea ua faavagavaga o le tatou Maota lea. O le faamoemoe autu o le tapenaga o le tatou fale lenei, tasi lava, ina ia o tatou loto e tasi, agaga e tasi, tutū faatasi, e tapena le manuia o Samoa nei ma a taeao. E lalago, e lalago i le tulaga o le tausiga o le tatou faigamalo. E le toe na ma se laina. O le faamoemoe a mautu le anofale, saunoa le Taitai o le sauniga, ua mautu le fale. Aua foi o le poutu e lalago i ai poulalo, ma faamoemoe e faamautu ai mea uma mo le lumanai. Ia, e amata atu nei la seia oo po o ai o tatou e soifua umi e faaauau le galuega. Paia ma le mamalu o le tatou aiga faatuatua, afio maia ma tala mai aao i lo outou Maota lenei. O le faamoemoe lena na fauao faupo i le saofai atu o le tatou faigamalo. Viia le Afioga i le Sui Taitaifono ia Toelupe, viia le Afioga i le Sui Taitai ia Mulipola, ma sui faipule uma, Minisita, Minisita Lagolago o le tatou aiga, tainane Taitaifono uma e 51, o le faamoemoe lena na matou tapena atu se i tou afifio mai tou te silasila mai ai. Ia ma outou molimau i le aso aua le tatou faamoemoe. Viia le Atua, sa tatou tau faalaa, tau matimati ma tau faatu. Ua a nei? O lea ua foai mai e le Atua le nofoaga lelei mo tatou. Ma e leai se isi nofoaga e sili atu nai lo le malae o le faautugatagi a Samoa, ina ia tatou saofafai i le mea tonu e fai ai tonu a le atunuu, ma ia sao ma sagatonu mea uma tatou te tapenaga e tasi lava, ina ia manuia Samoa nei ma taeao. O lea ua saunoa atu le Afioga i le Matua o Faiva, Afioga i le Agaiatupu. Mo le silafia, o le Afioga ia Faaoletane Iona, o ia o se tasi o sui tauva o le faiga palota lea na uma nei e Palauli. Mai se tatou patupatu tele. Palauli 2. Ia, ua le manuia loa lana taumafaiga e ave lana faaaloalo i lona uso ia Fiu. E le fai atu loa, ia sau loa oe e fau le fale. E le i ai ma se tatou tupe faavae na ave i le lima o Faaola. Na alu lava Faaola sue uma mai mea e fau ai le fale. Fai atu, faatali lau tupe se i fai lau musaga pe maua se tupe faatoa totogi oe. Taeao la lenei, o la outou matau ma la outou silasila, viia le Atua i le auaunaga a le Afioga ia Faaoletane. Faafetai i lana gaoioiga ma mea uma nei na faatulaga ma la outou silasila ma la outou vaavaai, ia viia le Atua. Pau lava lau tuualalo na ou fai ai, Faaoletane, o le tatou aiga e le tapenaina se mea faaletonu. E le tapenaina se mea faaletonu mo le atunuu. Onosai, e maua lava le taulaga e osi, maua le mamoe e osi ai le taulaga. Ia i ai la le taeao lenei. O le tau faataitai o le galuega, ua tuuina mai e le Afioga i le Matagaluega o Tupe le tau atoa o le tatou galuega lenei, e $1.5 miliona lona tau atoa. E uma ona outou mai lea tou te silasila, e ona outou talitonu lea, e tatau ona lalata i le $2 miliona le galuega lenei. O le ofisa lea i talaatu i, e $4 miliona le tau na fai ai. Tatou 1.5. Ae silasila outou po o le a la outou faavasegaga. O le aso la, le tatou aiga, ia, o lea ua tatou talanoa faafale. Tatou matafale uma nei ua outou afifio mai ma tala mai ao, sa matou tatalo lava i outou oo mai. Ma o matou faatalitali atu i lo outou alofaiva i le tou usu i taeao uma ma galulue malosi, aua o lea lava na outou saunoa mai, Laauli, aua e te popole o le a matou o atu. Ia lea ua outou afifio mai, tala mai ao tatou feiloai. Ae tatau lava ona motu le pa ua iloa, leaga matou te le o nofonofo foi i inei i le tatou matafale atoa i Samoa atoa. Matou te le o nofonofo. Sa fai foi le matou saoga i le aso lenei. Sao uma faipule, Minisita, sao foi ma Taitaifono. O le matou tupe faavae na aoina i le taeao lenei, $217,000. Mo le silafia, ae le i tatala tou ato tupe i le aso lenei. Ia, o le faamoemoe ina ia uma lelei le tapenaga o le tatou galuega. O le first phase lenei, lea ua outou silasila mai ua mautu ofisa. O totonu i i ua i ai uma le tatou mukuka, tulaga tau taumafataga, tulaga o malologa ma mea uma lea ua i ai. Ma le mea mulimuli, ua i ai ma le tatou recording studio. O le recording studio, e tapena uma ai interview mo le isi faiga palota. Sa fai uma i uta i le maota lena mea na tou te vaai mai lava e i ai le vaega o uta e oo mai i ai faipule ia e tapena mo le palota e interview ai le au tusitala ma mea uma na. O lea la ua tapena i i e le toe feoai i se isi mea o lea la pigi atu ai i le mea a tatou mo le lumanai. Ma ua atoa uma i nei tulaga uma, lea foi ua saunoa atu le tatou Fofoga o le Aso, fale faamalu, tulaga e tua i ai le faleui ma fale uma faapena, lea ua maea ona tapena uma mea uma na. A o le faamoemoe lava ia ma le auga autu o le tatou mafutaga, le paia o le tatou aiga, ia maua se maota e tou te tua mai ai pe a outou afifio mai nei. O le faamoemoe ola lena. O lea ua i ai foi i i le Ofisa Tutotonu, o le Taitaifono, o le Sui Taitaifono, o le Taitai ma le Sui Taitai, o lea ua i ai i. Ma o le a i ai foi ma le tatou Failautusi aloaia e gafa uma ma mataupu tau tatou. O outou ofisa lea ua i inei, so o se taimi e faaaoga ai, lea ua avanoa lo tatou Maota mo tatou. O le upu faaiu, ae le i lafo atu le tatou aso ma le tatou faafiafiaga, o le igoa o le tatou Maota. Filitagaga le tatou aiga. Po o le a le igoa o le Maota o le tatou aiga o le Faatuatua. A ua alu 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 le tatalo, fai mai lava, o le aiga o le Faatuatua. O le Maota o le Faatuatua. Home of Faith. Ia ma o le tatou igoa lena. E le mafai ona tatou toe omai nisi igoa o tatou o le au faatuatua. O le Maota o le Faatuatua. Home of Faith. O lona uiga, o le tatou faatuatua ola lea seia oo lava ina valaau mai le Atua mo tatou. Ia, alofa maia le Atua pulepule tetele i lenei aso, paia ma le mamalu maualuga o le tatou aiga, malaga mamao mai fafo, tainane foi le aufaigaluega totofi a le Atua ma lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, ia ma le matou faatalitali atu le tatou aiga i nei, o le a talamea faasolo le tatou polokalame, ia e ala i tatou tausala mo lenei aso. Tatala atu lava le avanoa, aua ne i toe i ai se mea tuua. O nei lava e tatau ona uma ai le tatou 1.5 lea i le aso. O le matou tautaulemau lena, ia ae lafo atu pea po o le a le tulaga e oo i ai le taumafaiga o lenei aso. Ia a le uma foi, ia o toe omai. Taualumaga o le tatou faamoemoe. Ia, ona faapea lea o se tala, o le afiafi ananei, i le ta o le 4 agai le 5, ona tatou sauni loa lea e feula le tatou keke mo le tatou aso fanau. E ona outou faalogologo ai foi laia i le talafaasolopito o le tatou aiga, ia, i mea sa tutupu ma mea ua tutupu i le tatou aiga. Ae mo lenei taimi, ave le tatou faamuamua, patipatia le alofa o le Atua, ua iu ma le manuia le tatou nofoaga tutotonu po o le Maota o le Faatuatua. Soifua ma ia manuia. Faafetai atu i le Afioga i le tatou Taitai, le Afioga i le Palemia. E le i tuuina atu le avanoa i le tatou Komiti o Faaaloaloga, na ona faailoa atu faamolemole, o lea ua toia le laulau i le meaalofa faapitoa mai le Taitai o le Sauniga e $2,000. Faafetai atu i lau Afioga, Taitai o le Sauniga e $2,000. Leai, Togisala, leai Togisala, o le meaalofa mai Taitai o le Sauniga e momoli i i, o lana meaalofa mo le tatou Maota. Ia, ae o la ua tapena mai ia le tatou Komiti, ia aua faaaloaloga aua le tatou faamoemoe. Ia, tuuina atu i lau Afioga. Togisala le mic lea. E muamua ona ou faatulou i le paia o Tiafau nei, o le malae o le faautugatagi a Samoa. Ae i ai le manatu maualuga i lenei taeao, o le a taoto ia le puapua ma ona la, E pei o le upu e fai i le moko salaia. Ma mapu age i lagoe kapukoa o Liseu, i ona mauga ku ma ona kuasivi-oo. Aua le paia o le Maota lea, faapea le paia o lea Maota. O le aso, o lea ua uma ona fofoga paia o le aso, aua le fofoga o le tatou faamoemoe i le aso. Ua saunoa foi le Afioga ma malele le Afioga i le Palemia, aua le aso ma le faamoemoe, aua le susuga i le Taitai, lea ua uma ona sisi le atumua le taeao, ua fana foi le u i le vateatea, aua lo tatou Tapaau Sili o le lagi. E i ai lea o le manatu i le aso, e le toe faaumiumia se matou tala, e i ai se taimi matou oo atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. A o lenei taeao, ona o tuatuagia le susuga i le Taitai, le susuga i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS i Samoa nei. E i ai lea o le manatu maualuga, lau susuga i le Taitaifono, Sui Taitaifono i le aso ma le faamoemoe, ia, na ua malele atu ma faamanuia atu i le susuga i le Taitai o le Malo, i lau susuga i le Sui Taitai. E i ai lea o le manatu maualuga i lenei aso, ia, o le a fai se faaaloaloga a le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo aua lenei aso ma le feau taua aua le Atua ma Lona finagalo, aua le tatalaina o le Maota lea. Ia, Atua ma lona aso fanau i lenei aso. Faapea lea o se tala, ia o le a taumafai atu le Afioga i le Palemia ma le tatou Maota, ia aua lau susuga i le Taitai. Ia, lea ua fou atu le tausala, ua i ai suiga ma lou laei. Ia, ua i ai ma le mausa. Ua i ai ma le sua kalusua, auau le pusa pisupo. Magu ma le lafu. Ia, ae ufikai le mageki a kamalei. Ia, o le tofa lea i lau susuga i le Taitai o le Sauniga o lenei taeao. O le lau tamu kapea lea, po o le saukia mai vasa, sa taoto i matamata e afio ai le alii Palemia, lea ua tala i le aso, se faaaloalo aua lau susuga i le Taitai i lenei aso. A tala aao i lau susuga i le Taitai, lau susuga i le Sui Taitaifono, ia, ua i ai lou pasese lea. E $1,000, $3,000. Ia. O lou faaoso, e $1,000. Ia, faapea lea o se matou tala i lau susuga i le Taitai, ia, agalelei le Atua i lau susuga i le tama faifeau. Ia utu puipuiga fula o le segaula, le tofa faale-Atua, aua le feau ma le galuega ua valaauina ai lau susuga, o le vaa ma le ipu, aua le Atua ma lona finagalo. Ia, o se matou tala lea, lau susuga i le tama faifeau, ia manutelega lou toe taliu atu, aua tiute ma faiva o lenei aso. Faafetai. Faafetai. Ia masalo o lea ua faaifo le laloa i le kamaga aua le fogatia i lenei taeao. Lea foi ua faafofoga le paia o lenei Maota, aemaise foi o Samoa aua lenei ituaso. Ua fai lava le fofoga o lau tofa Fesolai aemaise foi o Leulumoega, ia, e faamanusinaina le faamoemoe ma le faaaloalo maualuga i lenei ituaso. Avea ia le faatauvaa e fai ma tofa taumomoli o le Afioga i le Sui Taitaifono o le Ekalesia EFKS i Samoa ma atunuu e mamao, ia, a o le taitai foi o le sauniga, o le susuga i le Toeaina o le Pulega a le Vaimauga, ia, aua lenei ituaso ma lo outou faaaloalo. O aga masani lava ia a le Ekalesia, o fea lava le mea e taalolo i ai le paia o le saofaiga o tama i. Ia, aua foi le faamaopoopoina o le tatou aiga i le Seti tele i Kuiniselani, soo mai ma New South Wales. Faafetai tele i le tama matua faifeau le toe susuga i le toeaina e Simeona, soo mai lea ma Sydney. Faafetai Sydney ina ua mafai ona vaeluaina ma e tumatila mai aua le faamoemoe. Soo mai Meliponi, ia ou talitonu ua sui la outou Taitaifono aua sa tulai mai ai Teo, soo mai ai laia ma Vitoria, Vitoria le toeaina matua ia Lemalu, o lo o i ai foi lona Taitaifono le fetalaiga ia Fesolai. Ona soo mai lea ma Perth, faafetai Tofa, o e pau lea o lena fanua o lo o tulai mai e taitaia ia se tasi o aiga, soo mai ai lea ma Brisbane, ia faafetai o lo o tu mai ai lau fetalai Soalo. A maea ona soo mai lea ma Amerika, USA, ia e amata mai lava i le laumua e LA, a o le taimi nei, o le a tuuina atu loa ia Aukilani. Ia aemaise patupatu tele faamolemole mo Aukilani o le a talamalae i le itula nei, ia aua le tatou faamoemoe. Vaai i tatou aiga ma tatou pisinisi lea ua gasolo mai, e moomia ona e agai mai faalisiti lau meaalofa. O lea e i ai le afioga i le tatou Minisita o Tupe, le afioga foi i le tatou Sui Palemia, aua le faamaopoopoina o lau maau. Faatuina atu loa ia Aukilani. Maualalo. Oi le ue. Faamalo, faafetai lau Afioga i le Fofoga o le Aso, ia po o le foi o lo o faatautaia le tatou taeao. Ua maua se avanoa o Aukilani. E ui ina faatama ia Aukilani le tatou FAST, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i atunuu mamao, ia ae ua faaletonu si o matou Taitaifono. Ae masalo ua outou silafia le mafuaaga ua ala ai ona le oo mai Seuamuli ona ua toe afaina i lona gasegase o le a matou tuua Niu Sila. Ua sausaufialele le manu nai Itufiu, ma pue foi le tiasa ua ua aofia le paia mamalu faalupe o Samoa. E ui ona o le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a o Samoa aoao. Amiamifaga la le ipu a le Atua ma faea faevaevaga, ae faaifo le tuulima i le faamaota o le Faatuatua Samoa ua Tasi i mulinuu nei o le faautugatagi tumua. Lea sa fofoga i ai lo tatou tama le alii Palemia i lona talaaga auiliili o le maota lea. Ua sasala la le ukouko o le faleta o le agai o tupu, ma sofa foi le faleulu, aua o lea ua tau fai sugui soa o le tausoaga, papae kuikui o le fale fekalafai o le Atua pei ona molia e le tiakono po o le faifeau toeaina i lenei taeao. Tatou te le toe apaapa la, aisea? O paia ia o le lona valu lea o Palemia o le tatou Malo. Lona valu lea. A o le tolu ai lea o Palemia o Salafai. O le paia lea i le aiga Sa Malietoa, aiga Sa Tupua, aiga Mavaega ma le Falelima ma le Fetalaiga i le Tua. O paia ia Sautuaoo ma lae filogia e afio mai ai le alii Palemia o le tatou Malo, po o le Taitai o le tatou mafutaga. I lenei taeao, taeao upu, ae o le a umi ai foi ma le aso. O lou lea talitonuga faatoeaina, ae fia tele ia ta upu pe ana faapea e maua se 100,000. Aua o uke na o faigamea o aso faapenei, ae paga lea, ia e lelei lava tatou i inei e maua le fai mai tuafale. Matou i o tulou le megagaga e oo lava i le alu i le faleese e totogi tupe a le Malo. Faapea lea lo matou taofi, e le faaumiumia se matou tuala. Na ona matou faapea atu, le matou teutusi lea e avatu e fai mo matou sao i le maota lea. I le taimi la nei, ia masalo e toe oo atu ai le isi 10,000 e fesoasoani aua o mea uma e alu i lo tatou maota. Ae o le a ta le pefe, siva le tagata Aukilani i lana $100. Toe maua ai nisi tupe se tele ae faaopoopo i le tatou teutusi lea ua avatu. Manuia le taeao. E le saua mai se tupe. Oi alii. Ia. Just, ia, Aukilani, afio mai a sāsā ia i lou taeao. Malie, malie. Yu, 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 yu. Yu, yu, yu. Malo tonu mataua, malo sasa. Ia, a foi le kou kaikai fono le. Ia, malo, malo. Yu, yu, yu. Yu, yu. Se, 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 se. Sauni mai Hawke's Bay i tua faamolemole. Tai, tai, tai. Yu, yu, yu. Ona. Yu, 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 yu. Hip, hip. Hey, faafetai tolo taua le sasa. Faafetai le fatamali. Ia, ua olioli mai Hawke's Bay, a maea Hawke's Bay, soo mai lea ma le laumua i Wellington i le tama matua ia Auelua. Hawke's Bay, lou taeao lenei, lou itula lenei, faamolemole. Tata mai sina pese na faamolemole, au tapena mai ia Hawke's Bay. Faafetai. Ia, ou te manatu e muamua ona ou faatulou i le malae i Tiafau nei, o le malae o le faautugatagi a Samoa. O le malae na toa ai le loimata. O le malae na maosiosia ai ma gapatia ni outou tuaa ma ni o matou matua, aua le faufauina o le tatou tutoatasi. Talofa, talofa, ua lago mau mai tiasa ma tuuga mau. O paia ma mamalu o Samoa, ou te le toe autalaina. O Samoa, o le atunuu ua uma ona tofi, o Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Saole ma Saleaaumua ma le launiu saelua. Paia faataotooto ia o le Maota lenei. A o le matou faafetai i le Atua i le faigamalo, le tatou faigamalo. Faafetai i lau Afioga i le Palemia, le Laauli o le Malietoa, le ua tea pulataivao Fosi Smith. Faafetai i Minisita, faafetai i Minisita Lagolago, faafetai i le mamalu o le tatou Kapeneta. Talofa i lo outou gapatia. Matou faalogo mai fafo, toe a tou taufetuli soo i faitioga ma mea e fai, aua le aso ua pale le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tatalo a Lavea ma Hawke's Bay, o lo o tapuai mai matou tama faaleagaga, tamalii ma failauga, tina ma fanau, aua le tatou faamoemoe. Ia viia le Alii. O ngā tusi ngā faaoao, le tatou 10,000. Lea ua oo mai lau meaalofa. A o le matou tausala, e amata i le $1,000. Faafetai. Ia, So se tagata lava o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i atunuu mamao. Ou te iloa lava e leai se isi e le tatou te aiga uma aua o tatou o le aiga. Mai sau $1. Ia, alo ia i lau sasa, lau fetalaiga le leo le itu. Mai ki pusa, mai ki pusa i luga le mea. Alo la mea, faafetai, tai. Iu, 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 iu. E, malie, malie. Hiu, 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 hiu. Tai, tai auga, fesoasoani i le tatou aiga mai Hawke's Bay. Hiu, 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 hiu. Oh, hiu, hiu. Hiu, hiu, hiu. Hiu. Malo Faili, malo, malo. Tai, mai pati mai, pati pati mai mo Hawke's Bay. Ia, la soa atu loa ma le tatou laumua i Wellington. Ia, tama matua e te afifio mai ma tala mai ao, auelua, ia a maea, ia le soo mai loa lea ma Christchurch na maea lea o Niu Sila pe a uma mai ia Wellington. Ia, faafetai. Tuuina atu i lau tofa le matua. E i ai le talitonu a tatou faifai lauga nei e alu lava le aso o fai a tatou lauga. Faafetai fesoasoani mai auelua. Ae le o manaomia ni lauga, e manaomia tupe. O paia o Samoa kalolo. E. O paia o Tiafau kalolo. E. O le a ou talanoa i paia o le tatou aiga. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tulou ia le afio mai o lau Afioga i le Palemia o le tatou Malo, Laaulialemalietoa. O oe lava le Palemia ua filifilia e tauave Samoa. Faafetai. Ai, ai fae. Tulou le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Toelupe, faapea foi le Susuga ia Mulipola. E. Tulou le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai. Tulou le afio o tou Afioga i Minisita ma Minisita Lagolago. O le maualuga lea o le tatou aiga. ua aofaga pokopoko i tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa. Tulou igoa paia o matafale uma mai atunuu e mamao ua aafia le aso. Ae silisili lava le paia o le Atua na faia le aso. Ua tatou olioli ma tatou fiafia ai i le aso. Pau lava ia o mea na ou fia oo i ai ia Kalolo. O le mea e fia faasao, o Wellington lenei. A fesili i sau afafine, who's the capital of New Zealand? Ia, ke le tau fai atu. O lea ou te nofo ma ou popo le fala ma tapuaia o tatou faiva. Tai. Ke le mamao e faavevesi i le tatou nonofo i Niu Sila, a o Wellington o le laumua. Na ou ave le faaaloalo ia Aukelagi e faamuamua le solo. A lea ua toso toso lava au toeitiiti lava ou oo i le siusiu. Ia, Ia e te o le tau atu anavatau a le tatou Malo o le tatou fealofani. Tai. Ua uma ona avatu le 15,000 lea ua ia au i le lisiti. Pau lava la le mea lea e totoe i le taga auelua, na o mea na iloa e le fafine patamea. Ia, faamasausaulia la. E leai lava la se isi mea toe avatu. O nei ma nanei, na ua avatu uma. Faafetai. Leai se mea o toe totoe. O faafogafoga mai matou mafutaga i Wellington, lea ua uma ona faalisiti le mea na aumai. Leai lava ma se mea o tuu au e lua. Faafetai. O le mea, toe manaomia nisi tupe se taimi vave, se taimi a le i toe foi atu le toeaina. O le a fai le matou siva. Ia. O tagata uma ia Ausetalia, Sasaia, uma i Niu tama Sila, matua, sola Auelua. atu ai o. Mai ka kipusa i luma. Au musu ai kau kala Ka i mea pesi. a le la kau aku. O kou uma ai la Ausetalia na kou aku uma i Niu Sila. Ia o mai fai kako siva. Hiu, hiu, hiu. Ia, lalo mai, lalo, lalo, lalo. Se, se, se. Ia, ia. E. Hiu, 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 hiu. Malo, malo siva, malo se. Ia. Siu, siu, siu. Oe lava le laumua, sasaa faalalaumua, lou matalasi ma lou muamua. Yu, yu, yu. Malie, malie, malie. Yu, yu, yu. Ah! Tai auelua, malo sasa, malo sasa. Lalo, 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 lalo. Yu, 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 yu. Hei, oh, faafetai, tai le laumua i Wellington, tama matua ia Auelua, ia, agai mai loa ia Christchurch, o le mutaaga foi lea o Niu Sila, ia ona tatou see atu lea i le kontineta i Ausetalia. Christchurch, o le taimi lenei lau susuga Mulipola. Ua mua! Pakia! Pakia! Sorry, talofa e malo mai fafo e faaleaga o le paki. Gako le a ou le toe faafuluina le aso. Aua o lea ua maea ona asa le gasu o le taeao, e le toe faaluaina, ae na pau lava o lea, faatulou atu i le Maota o Tiafau, afio mai lau Afioga i le Palemia, afio mai Sui Palemia, ae a le Fofoga Fetalai, mamalu o le Kapeneta, mamalu o Samoa. Matou faapea lea, ne i tele se matou upu, se matou tala, talofa, ae le lago e le soo le matou titi. E fua foi upu e fua i le meaalofa. Manatu lea, tatou mafutaga i le aso, ae le i molimoli atu se matou meaalofa faatauvaa, matou manatua le tala i le fafine, na o le lua sisipeni na i totonu o le taga o le ofu. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu, o ai e sili atu, o le ausoo ma le au o le aufalesaio ma le autusiupu, e paoo a la e totoe mea i le taga. E malie. A le omai a le Kulisaina lea ua omai ai, e leai, e le omai. Patipati mai, patipati mai. O le mea lea e taliu ae popoe, leaga lea ua muamua mai si o matou kei laitiiti o Aukilani. Muamua mai le sifi, le chief. Toe muamua mai ma le hurricane, oi talofa e. O le Kulisaina lenei. Ia, o le fetalaiga lenei a le aoaniu. Ia, o lou autafa, o le itu la i o, ia, o le susu mai i ia Lufilufi. Ia, o le isi, o le afioga i le Tagaloa. Ia, soo mai ai o le tofa manino o le susuga tamaitai fomai, o le matou teu oloa lea. Ia, faafetai. O le faletua lea o Tagaloa. Ia, susu ai alo Malietoa, Luatua ma le Gautaala, mamalu o le faletolu. O le fetalaiga ia Ale, ia o ia o le sui failautusi. Ia o lou igoa, Mulipola Puavase, le pule mai Samatau ae Mulipola mai Manono Mulifanua. Ia le uma le alofa o le aumiga o lou igoa, endless love, le uma le alofa mo oe faatuatua ua tasi. Ia. Sa ia ta mai se tatou pese. O le matou oo mai, ua na o le toaono i matou ua fai ma sui o faafeagaiga o lo o alaala ma papaaao i Kalaisitete. Ua fai foi ma sui o le aiga faatuatua le Atua, Samoa ua tasi, o lo o i ai i Kalaisitete. I le po na faia ai le matou sailiga, ae malama le taeao matou felelei mai, sa i ai faifeau e toafa, o le tama penisione malolo Tuma Mavili, sa i ai ma Makesi Alatimu, o ia lea na taitaia le sauniga o Faleaoga, sa i ai Leota Faleaoga Leota, ia ma le susuga ia Osana. Afai la e te faafofoga mai o outou nuu ia, agai mai fesoasoani. O le matou meaalofa nei tele upu, ae le lava upu, ae le lava le faatinoga. Ia, o le 10,000 muamua lea la alu atu. Faafetai, faafetai, patipati mai, patipati mai. Ia. O le a toe alu atu ma le isi 10,000. Faafetai, patipati mai, patipati mai. Ia, o le isi teutusi lea la taualuga ai, o le siva Samoa. Ia, e talofa e siga lava sigagu, mo taukuvai ka ke le lilo ka ke le lagu, faamagalo mai se faatauvaa o se meaalofa, ae o le agaga maualuga, faifeau ma le nuu Kalaisitete. Samoa, lau Afioga i le Palemia, ia mausali ma ia mautu, tumau le amiotonu a le Atua, tatou uma viia le Alii. Faafetai. Ia, Niu Sila, o mai e support Kalaisitete. Agai mai luga le Hurricane, ia, faapea le Blue ma le Chief, faamolemole, ia, ma Samoa atoa. Tulela maleva sina leva uanga se Yo, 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 yo. Se mai, se mai, se, se, se. Faafetai, faafetai le patipati mai mo Christchurch le Crusader. O le taimi nei ua tuuina atu loa i le laumua i Canberra, e amata ai le konitinete i Ausetalia. Lau fetalaiga Safotulafai, lou itula lenei. Malo Tuilagi, malo, manaia sasa. Ia, Canberra lea ua i luga o le malae, fetalaiga ia Safotulafai, a maea ona sosoo mai lea ma Kuiniselani. Fetalaiga na ia Tuilagi, o ia foi o le Taitaifono o le laumua i Canberra, ia faatasi ai ma ona tafai. Lea ua oo mai ia le latou taalolo, ia faamasausau ia. Tapuai mai. Ia ia e feoga, kao magamukia paia sa kuafafafa o le taeao. Ua le paia o le maota i ma le malae i Tiafau o le faautu gasega ma le faautu gatagi Samoa. E saili ai manu o Malo, nei ma taeao ma alua. Le paia lea i aiga ma tama, tama foi ma aiga, aiga o tupu ma aiga o ee ma aiga o papa ma aiga o tafaifa. Le mamalu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. Faatulou foi i le motu i Sasae, paia i Falelima e lua ma le nofo a Maopu. Le Maopu tasi o le motu, le autasi o le motu, o le punefu o le motu ma le fakui o le motu. Le mamalu tama matutua ma matua, faapea foi le Faleagafulu ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, faapea foi Ituau ma Alataua ma le Launiu na Saelua. Faatulou i le motu sa, ua le afio o le Laau Amotasi ia Samoa, faapea foi Faatui ma le mamalu i tootoo o le Faleula Tautagata ma le Faleula Tauaitu. O paia na Samoa, mai le maite fuamoa ma le matasoa i Saua, se paia agalega ma le tapuaiga o taua. Taeao lenei ua moni upu o le vavau. Lele ua faaifo Moa sa Tagaloa Lagi, Malaetele ma le Malae o le Vavau. Ua uma foi ona to le i'a lilo i Falesau ma Gagamoe, o uku mai au foi, lele foi ua totogo le fauula le Tuiatua e Sepolataema ma Sipuavai, o lalo gafuafua foi ma Mulinuu. O lele ua uma ona lolou laua tama i Fogaa ma Tuli Mataala. Malie ma le Vaitoelau o le nofoa vaevae loloa o le Malietoa. Ua taoto maua ma ua sala ina ua ee papa ia Salamasina le tupu tafaifa. Ua ou manatua le malaga a le pa ma le imoa na ifo i Fuifatu ma Vaituutuu. Lea ua ifo Manuui, Finao ma Matia ma Matia Ituau. Sa faasoe le laupua a Samoa, fai mai ua matala le lausega lauao na gogoatia i Vailoa ma Faletoi. Fofoga. A lea ua potopoto Samoa. Ua umu fono kalokalo ma tatou aleale a itu. O fovalu ma taupua i tagata o fonene ma matua ia. Mafua aisea? Le Atua faafetai ua tu le ala ma le faila. Lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, Kapeneta ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua leva ona fauao faupo le sa o le tatou faigamalo. Sa saili i le Atua se tali, ae sa tatalo foi le tatou Vaega Faaupufai i le itu o le tatou aiga i Kempa i Ausetalia, le laumua. Sa tatalo, tatalo aisea? Po o fea o i ai se aso o i ai le tupua, a o fea o le a ifo i ai le sega a le Malietoa. E a le taeao nei? A o lea ua tulima, ua tutuli, ua tutula, ua mauli le tui o Satuiatua, ua sua kalili. Mafua aisea? Faafetai le tofa i lau Afioga i le Palemia. Faafetai le saili i le Atua. Lea ua tali le Atua. Ua toe aumai lava le maota o le faatuatua Samoa ua tasi toe tu le mea i ai le maa faavae o tuaa ma matua ua lagomau mai Malaesa. Malo faafetai. Sa fia pale, a lea ua pale. Sa fia ula, a lea ua ula. Sa fia kiki lau Afioga i le Palemia ma le tatou aiga i le faatuatua, sui mamalu o le Maota. A lea ua soo le kiki o le sega ula. Mafua i se a? Le Ieova, o oe lava ua e faia mea sili mo lau fanau. Ia viia pea lou suafa paia e faavavau, faavavau lava. Ia, Ma matou faapea lea. Le Tuilagi ma le Ia, matou faapea lea. Canberra O le a taumafai atu lenei itu o le tatou aiga. I le susu ai o lau Afioga i le Palemia po o le ee ai o lau Afioga ma lou faletua, Sui Palemia ma le Kapeneta ma sui mamalu o le tatou aiga. Malo! Ua outou see le maotala ma le filigaafa ma le tala o magaga, ua lava fulu o le segaula aua le manuia o le Malo o Samoa. Matou faapea lea, o le afio mai o le Afioga ia Tuiaiku, Tuialii, Tuilagi Gasu, Tavui, faapea foi le Afioga ia Tupuola o le Faleagafulu o Sa Asomua, le Afioga lea ia i le Teutupe ia Fuatino, le Afioga ia Leiataua le Sa, o e lea o lo o feagai ma le tauasuina ia ma taumafaia ma lagolago le tatou faigamalo, ia pe a tala atu aao, pe a moomia foi se tata i uta ma le tata i tai po o le faiva o tausala. Matou faapea lea, alo mai, o le a taumafai atu lenei vaega o le tatou aiga i le faatuatua i Kempa i Ausetalia. Lau Afioga i le Palemia, e le tuua i lalo oe le Taitai o le Malo. O au lenei na fai atu le tala i oe Vailele, o oe o le Palemia filifilia o le Malo o Samoa. A o faasolo campaign, o lau upu i le taeao nei, Laauli a le Malietoa ma le tatou aiga, e le toe mavae ai le fuluula o le Malo lena. Aisea? Leaga ua faatuatua e le Atua. Matou faapea lea, o le ia lea ua saunia e lenei itu o le tatou aiga i Canberra i Ausetalia, e tofa ai lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, vai. Kai. Ia, faamalulu atu lau Afioga. Ia, E le faapea ua masina ma atufakofa so matou savalivali mai. Na pau lava o mea ua foai e le Atua i lou aiga i Canberra i Ausetalia, aua le aso e osi ai le taulaga o le tatou maota lea o le Faatuatua i le Atua. Le tofa lea lau Afioga, e sei atu i le $1000. Ai. Ia, o le a foi le. O le tofa lea o le tatou Vaega Faaupufai o le FAST na saunia e lenei itu o le tatou aiga i Canberra i Ausetalia. Faamalo le faaeaea i le laumua i Canberra, ua e taimua i measili, ia, aua foi le maualuga o lenei itu o le tatou malu. Ia. Momoli atu i le $1000 lea. Sei atu ai le tofa lena. Faafetai. Ua masani Tuilagi i ona faiva alofia ao i so o se taimi e ulufia ai le laumua pe a malaga atu le taitai. Afai e alu alu le agi a le toelau e tuula talala, aua le aso ma le tatou mafutaga e le tumau, lea ua saunia. O le ia lea o le galuega sa alofaiva i ai le matuafaiva ma le falefa o le alii Samalama. Lea, ua fou atu. O le igoa o le ia lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai Tuisamau, ia lea ua manino le igoa o le ie. Faafetai ua e fesoasoani mai i le meagai taua, ia ae tainane foi le matuafaiva ma le aiga Sa Malama, ia aua se afu o lenei foi galuega tele. E fia talanoa lava i sao o le tufuga, ae manumanu Ioe, tuloloa faiva tatalo o atu Tuitoga aua le Faia, aso. le ua taimua outou ia Ausetalia ona o le tagitagi mai. O le a faaeva atu i le 10,000 lea. Faafetai. Ua saunia e le Afioga i le Taitaifono, ia e faapea foi le Failautusi, ia faapea foi tulaga mamalu o le Komiti, ia ma le tatou aiga o le Faatuatua e 10,000. Faafetai, faafetai Canberra. Ia, o ai lea? Faafetai le laumua, faamalo foi i lau fetalaiga. Saleaula. Ulafai. Ia, malo, o lea ua fai oe ma fofoga taumomoli o le Maota lena, matou faapea lea, Ia. te fia tautala umi. Ia Ia alofa lelei mai e a gata Tuisamau. paolo a le matou te Ioe, la. alofa Matou mai. faapea lea. Pesi fulu ke ua e gasegase le au Canberra. Ia, o le a momoli atu lau vagaga fetalai Saleaula oe le uluai pule faavae, Faafetai. $500. Faafetai le maau. Ia, o le a ou saasaa atu uma lava. Ia. Faaifo atu le 200 lau vagaga fetalai. Faafetai. Aua foi le aso ma le tatou mafutaga. E toi e, ai e, lau Afioga i le Palemia, ia i ai pea le manuia o le Atua i lau Afioga ma le saofia o le Malo. Na tutoatasi le na fai na tumu mai oe i Mataupu, tau ai tai o. Mogi lelei. O au o lou 51 nei o tausaga. Faafetai ua toe pupula mai, ua toe tutū mai o tatou matua. Ua toe tutū mai aso ia savavali mai aso o le mativa, tulou. Sa taumafai le Malo. Ae a, ua toe faatepa Samoa i tua. Faafetai le mafua sa magoto, sa faagaugau i ai le taofi lauli, o ou mama na aua le faiga o le Malo. Faafetai Tuisamau. Malo. Fai mafoga O lea ua ou fai atu, e le toe mavae lou Malo. Faafetai Le FAST e le toe mavae. Ia, matou faapea. Ia, na tatala ia lau saasaa, se i maimoa le Matou faapea lea, o le a foi so outou silasila, tofa faatupu lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, Kapeneta ma le mamalu o sui mamalu uma o le tatou Vaega Faaupufai, matou te faamalulu atu. Ia, pau o se mea ua taumafai, ia, o le mea o le mamoe lava ua mai e le Atua e osi ai le taulaga. Faafetai Tuisamau. Maua lau lauga Saleaula, O vaai atu e pei So matou leo lea ma le faaaloalo. Pei ua 81 ou tausaga, pe te pepelo mai ia matou. Faafetai, sasa ia, faamalo le lafolafo. Faafetai. Alo ia e lau siva. Ia. Ia, o le a taumafai atu o taualuga le aso. Faafetai. Lau Afioga Laaulialemalietoa, o oe o le tama sa Malietoa ma Sa Tupua, afio mai. Lau Afioga, ia aemaise foi le Sui Palemia, Ia, leaga o lou gafa o le gafa o Sa Malikoa ma Sa Kupua. Ia, o kaupe lea o aiga uma o Samoa. Ia afio mai lau Afioga, le Sasaa, le Siva, le ou aiga, Canberra i Ausetalia. Ale, ia, na faamasausau ia. Matafale uma o tatou aiga o le Faatuatua i Ausetalia, o Niu Sila, tala mai ao tatou siva ma tatou taumamale. Lau Afioga Kuialii, po o lau fetalaiga foi sa Motulasai, ia aemaise i ou tafai tetele. Io, io, io! Io, io, io! O le laumua e fai mea mafai. Tasi o le ono lea lou agalelei, lou alofa tulai. Faafetai i lou faamamalu i le tatou aso. Ia aua le ala ma le mila lea, lea ua e maau i ai. Ia, sasa mai, sasa mai. Io, io, io. Oh. Patipati mai, patipati mai. Ia, o lena ua talamalae ia Canberra le laumua i le konitinete i Ausetalia, a o lea ua olioli mai Kuiniselani, o e lava o le matafale faavae sa e mua i malae i le tele o taimi e tau asaasa ai lo tatou aiga. Ia, lau fetalaiga Upeipeiga Malie, lau fetalaiga Tapuala, ae tainane le Laulauafono le mamalu o Kuiniselani, alo ia i lo outou taimi lenei, se i vaai le mic ifo i le pito lea faamolemole. Faafetai. Ia ma. Fia ma taku mafuta. Ei, mai. Ia, ua matau atu o lo o susu mai le susuga i faafeagaiga, le gata ia Pastor Andrew ae faapea foi Reverend Alfaiga. Ia, faamalo. Ia, lau fetalaiga lau Afioga Muagututia, ia aemaise ou soatau malolosi. Ia, Pepega Malie, lou avanoa lenei. Saleaula, ou te talitonu e le toe talakalaina fulu o le lupisiga i paia ma mamalu o le aso ua uma ona e fetalai ai. Ua maea foi ona e faailo paia faale-Atua, malu ai lena itu. Fofoga. Talitonu foi, o ao e tausi e Pule ma papa e tausi e Tumua, a lele ma malutauee ai le maota lea. Malie lava. E leai se lauga, lea ua uma ona Faafetai i le faamama-avega i lo tatou taeao nei. Tempa o le lauga lena Ausetalia. Ae faapea se tala, tulou lava lau Afioga i le Palemia, lou tofi Palemia, ae ou te talanoa lau Afioga i le Taitaifono ma la outou Komiti. Ia lava. Avea ia lenei itula, fai lou leo e fai ma fofoga o le mafutaga mai Queensland. O le matou mafutaga e i ai le faatamā o le faafeagaiga taulagi e faatamā i ai. Paia faale-Atua, le susuga i le faafeagaiga ia Levi Aufaiga. E i ai foi ma faafeagaiga o lo o lagolagosua i le taitaiga o le mafutaga, Pastor Andrew, ia faapea foi ia Reverend Samaeli. Matou komiti o lo o i ai tapaau ma aiga e lagolagoina le tatou mafutaga. 2020 na amata ai, na faavae ai, ae le i tulai mai le FAST. Le amataga o le mafutaga lenei na amata ai. So o se atunuu lava e i ai le king ma le queen. Fofoga. King ma le queen. Ua maliu la le matou king, a o lea lava e soifua le queen. O queen la e own ina le land. Lea la ua faaigoa ai o Queensland. O lea ua i malae Queensland. Tai au pepeiga malie. O le eleele lena o lo o soifua ai le tupu tamaitai. Ia ona faapea lea, e alofa atu lau avega. Ioe, faamama ia ia. Faafetai tele. Fesoasoani mai i le tatou taeao. Faafetai tele lava lau Afioga i le Palemia, le mamalu o le Kapeneta, le Vaega Faaupufai. A lele ua matau atu ua taoto o le tatou galuega, fua o tatou galuega matou te omai i o ma tilotilo i ai, o se tofa ma se faautaga na fau mai i ina. Faafetai le tatalo ma lau tapuaiga. Matou e nofo mai fafo, ae matou te tilotilo mai lava po o fea o ave i ai tatou tupe ia e ave. Malie lava. A faafetai la lea ua sila mao le paia o matou i fafo, a lele ua taoto. Moni lelei le Faafetai, faafetai, faafetai lava. Ae i ai le matou fanoga. Ia, ina tatalo ia. Atu atu ai ina, lea ua maua le tatou fale, a o matou lava la e omai o fai se tatou vaalele. Fai se vaalele o le FAST. Faafaigofie ai ona matou omai ma matou api mai i i le maota lea. Ia ona faapea lea, ne i tele se leo. Ioe. Ia, o si matou share laitiiti lea, 10,000 lea la tea. Ia, faafetai. Patipati mai le 10,000 a Queensland. Faafetai, lava. Ia, popole i le taimi, ona faapea lea, o le a faauma o matou tala, o le $1,000 lea o le a amata ai le matou tausala. O le toatele lava o Ausetalia, e leai se Ausetalia ou te vaai atu e le o ofu mai i le ofu a le a Queenslanders. Ia, Queensland uma lava la lea i totonu o le Maota, o le tatou siva lenei. Ia, o le pau lena o se matou tala lau fetalaiga Saleaula. Tai au pepeiga malie, tai lava. Ia, ta mai se tatou pese, au pepeiga malie, au Tala le matou tausala i le $1,000. Ia, omai loa tatou siva. $1,000 la tala ai le pa. Afio mai loa. Ia, patipati mai, o lea la saasaa ia Queensland. Ia. O le afioga ia Fonoti. Ia, aemaise foi ia Palii o mat vaavaai atu i ai, tamaitai aulelei mai Queensland. Ia, aemaise ia le susuga i le faafeagaiga. Hiu, hiu, hiu! Tai foi, vaai atu le afioga i le Saofetalai ia Sala. Ia, afio mai, afio mai Musasa. Hiu, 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 hiu! Lalo, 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 hiu, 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 hiu. Malie, malie. Se, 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 se. Se kau emo. Manaia le sasa. E. Hiu, hiu, hiu. Ai se mea o te mawhaia ona o mai nei unga. Hiu, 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 hiu. Hei, ho! Faafetai au pepeiga malie ma le mamalu o le tatou aiga i Kuiniselani. Ia, o lea ua maea atu ia Kuiniselani ae valaau atu ia New South Wales, faamolemole o lo outou. Taimi lenei ua faaigoaina lava i lalo le la se polo agai la. Tete Lapoa, ia agai mai loa New South Wales. Ia, e faafeiloai atu. Ve le leo le malofa asiko e fai ma fofoga e molimoli o le sao o le tatou aiga. O le aga malaga atu lava ia le tatou faigamalo, totofi le sao. Simeona Taefu le sao o le tatou aiga. Ia nofo malamalama lelei ai. Ae o le matou savalivali mai, ua le lava mai le afioga i le sao, ona o ni tuatuanoa faale-Ekalesia. Ae ua avea lou leo e fai ma fofoga fetalaiga Lavea o le matou Taitaifono. O i foi sa sugui ai le alafale o vaega uma taitasi, fanau ai Niu Sila, Amerika, o vaega taitasi, na fanau i Nisini, New South Wales. Ia nofo malamalama e le vaega lea. Ae pei lava na saua le va, fai mai o matou nei lea e o atu i Niu Sila. Leai, o matou e nonofo i palalagi i o faamolemole. E sese le faamatalaga lea. Ae ua le lava mai ia tina matutua lava o le matou mafutaga. O le mafutaga nei, o le 96 tausaga o le tina matua, o lea matou te i nei, lea ua fai atu, talimau mai le faletalimalo, ae o le a ma omai ma le toeaina o Lavea ma si ona faletua e faaleo atu. E toagaogao lava, ae paupau lava e oo i le Faleata. Moni lava. Ia ona faapea lea o se matou faamatalaga, o le a amata le matou siva Samoa i le tupe. O le tupe lea e tele. Ae o le tupe foi lenei, o le tupe Ausetalia, a e vaevaea le value loa i ai, times two. Ia, e valaau atu ia Samoa ua potopoto ona lele o i tamaitai loia foi lea na siva, le siva muamua. Fagua mai foi matou toe siva. Ia, o le a amata le siva na New South Wales, po o sini e sese ai mea uma i le tupe tele. Mai le tatou Kimbolisi. Ia, vai lou ma, nai tina matutua ia, ia o le 96. Faafetai, pati mai o le 96 tausaga o le tina matua, malo, malo lava le amanaia o le tatou aso. Ia, faasau se pese manaia. Lea ua atoa le 6 tausaga o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi nei, ia, o lea ua faaulufaleina le aso. Faafetai Lavea, o lena lava e maua lou malosi, le alii o le itu, faafetai, ia, ina Yu, yu, yu. Mataina le 96 tausaga o lea ua faafiafia i le tatou aso. Lo tapuai mai foi le sao o le tatou aiga i le toeaina faatonu ia Simeona Taefu, faafetai a o silasila mai, matou te alolofa atu o le tama o le galuega. Faafetai. Tele foi nai faifeau faafeagaiga o lo o saasaa mai ai, amanaia lenei aso. Yu, yu! Malie, malie. Faafetai. Patipati mai, patipati mai le tatou tina matua, o lo o taualuga ai ia le tatou siva i lenei foi itula. Yu, yu, yu. Malie, malie, malie. Lalo, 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 io. Ia. Malie, malie. Hei, hei, ho! Faafetai, tai. Ia, faafetai le saasaa Niu Sauelese. A o le itula lenei o le a tuuina atu loa ia Sydney. Pei ona outou silafia o Niu Sauelese o le suafa lena o le tatou malae tele, ia po ua taua foi o le tatou itumalo tele le Setete, ia o lona aai ia o Sydney, ia Sydney, faamasausau ia, afifio mai ma tala mai aao o lo outou itula lenei, lo outou taimi lenei. Ia, a o fotuai mai Sydney, e tuu atu le avanoa lea i tatou pisinisi ma tatou pisinisi tumaoti, o lo o i ai lava le tatou laulau e agai mai ai e tusi ai lou maau faalisiti, ia o lo o agai mai ia tatou siva aua tatou matafale eseese i tua atu o Samoa. Ia, lea ua tulai mai ia Sydney, A maea Sydney, ia ona sauni mai lea o Melbourne, faamolemole. Ia maea Melbourne, soo mai ma Victoria, ia na soo mai lea ma Perth, ia e faauma mai e Brisbane ia le tatou vaega i Australia. Ia, tuuina atu le avanoa Sydney. Le Fasini Aiga mai Australia. Muamua! Muamua! Hei ai! Hei ai! E la lelei le malae i Tiafau nei. O le malae afifio ai kupu. O le malae afifio ai tamaaiga. E afifio ai pule. E afifio ai kumua. E afifio ai le aiga faatuatua i le Atua. Finagalo lea e i ai le aso. Momoli le agaga faafetai ona o lea ua tuumuli atu le taitai, ae le faagaloina taeo i Atua aua le upu o le aso. Taua le faafofoga, taua le faamanatu, aua o maa ia o le faapige ai lea na malele ai le afioga i le Palemia o Samoa, o le Taitaifono o le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafeiloai atu ai ma faatalofa atu le aiga Sinifa, se aiga malosi mai Ausetalia. Le afioga i le Taitaifono ia Suluape Niko Suluape, le susuga i le Failautusi Imeleta Aluni, le afioga i le Teuoloa ia Fuiavailili Eseta Ale, o le uso o le Sui Palemia po o le Minisita o Tupe. Afifio ai le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua la e po le fala ma ula le mulila. Talimau mai i Ausetalia, paia maualuga i le saofaiga malolo manumalo a le Atua. Lea e susu mai le susuga i le faafeagaiga ia Pasa Kalama, suiga o le aufaigaluega. Afifio mai tupu mae, Tulatoa ma le aufueloloa, le malosi o le aiga faatuatua i le Atua. Le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Ua uma ona fetalai ma tagoa nisi o tootoo, o lena lava le talitonuga. A o le agaga fiafia e faatele ai le viiga i le Atua leaga e susue le faamalama ma vaavaai mai. Talofa e i pelega o le alofa, aua Samoa ma lou atunuu. Tali faaaliali le Atua i le aso, ave laia le viiga i le Atua. Faafetai. Gata ai se tala. Ia, malo, fesoasoani mai Sydney. A o le aso ma le faamoemoe vaoao, ua oo atu le 30,000 i ou aao. Patipati mai, patipati mai le meaalofa 30,000 ua tauaaoina mai e Sydney. Faafetai atu ai i le Afioga i le Taitaifono ia Suluape, ia aemaise foi Meleta lana failautusi, faamalo fua Vailili, viia le Atua, ia aemaise lo outou mafatia ma outou gapatia. Ae o le faaopoopoga lenei. Sydney, are you ready? Ia, aumai tatou tigipusa i luma, lea la agai mai Sydney e fai le O le a momoli atu le isi 10,000. Ia, ua 40 ai ia le maau a Sydney, lea ua momoli mai le 40,000. Faafetai, faafetai. Momoli atu ma le isi 10,000. O ua 50,000 lea ua sau Sydney. Le gatogu au a sau ai. Patipati mai, patipati mai ia Sydney. 50,000 le meaalofa a Sini o le totogi foi lena o lona potu. Lesitala ai lona igoa i totonu o le Maota lea. Faafetai Suluape, lau susuga lau Afioga i le Taitaifono, faafetai aemaise ia ou tafaai. Faamalo, malo fai le faiva. Ae le i faia le siva a Sini, Laauli a le Malietoa, lau pule lea. Tai. E $1,000 Ausetalia o le meaalofa ua momoli atu. Patipati mai. Patipati mai le meaalofa aua le tatou taitai. E $1,000 Ausetalia o le meaalofa ua momoli atu. Patipati mai le meaalofa aua le tatou taitai. Faafetai. Faitau ane ai se meaalofa. Faafetai le manatu Sini Ausetalia lau tatou Sui Palemia le Afioga i le Minisita Tupe. E le Ausetalia ae Samoa e 500. Faafetai. Leaga e faigata le fofoga o le fono. Faafetai lou amanaia o si a tatou Fofoga Fetalai. Au fetalaiga, Fetalaiga i le au Moa apaau Viliua po ia lau au afioga foi le Fofoga Fetalai, o le agamua nei lou vaa i le telefoni o le Vainuu. O fiafiaga na o le FAST mai Sini Ausetalia, 500 se meaalofa mo lau afioga i le Fofoga o le Fono. Ia, lea la la alu atu le isi faaopoopoga tatou toe feiloai nei. Ia. One man band, are you ready? Faafetai Peti, taui! Siva le tagata i lana $1,000. Ia, manaia, faafetai, tai lo maau. Ia. Oka le aulelei o le tau, ia, ina sese maia, sese maia. Faafetai Suluape, faamalo Sydney. Hiu, hiu, hiu. Ia. Silo mai, silo mai. Ia. Hiu, hiu. Lalo, lalo i Meleta, lalo. Na ia, manaia. Ia, ia. Manaia le tou tou taualuga. Iu, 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 iu. Soso mai luma ia lau afioga le Taitaifono. Soso mai luma. Iha! Iu, iu, le Taitaifono lena, le afioga ia Suluape. Ua iloa foi ia se tautua lenei tamalii. Iu, iu, iu. Malo, malo. Se, se, Imeleta lalo, lalo. Iu, iu, iu. Iha! Ia. Iu, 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 iu. Hei, ho, faafetai Sini. Hei, ho, faafetai Sini, patupatu mai mo Sini. Ia. na ua faapisapisa mai e falai le tatou taeao. Vao. Ia, Fofoga Lafo. Saleaula. Faafetai ua maua so matou laolao. Viia le Atua. E tulai lava ma le faaeteete i lenei vaega o le aso. E tautala foi ma le migao. Tai. Tulouna le Maota i Tiafau nei, le malae i Tiafau nei. O le malae o le faautugatagi a Samoa. Malie lava. Tulouna le Atua le na faia le aso lenei ma le taeao lenei. Aua o le aso na atofa ma le taeao na lupe. Mooni. Tulouna le afio o lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa ma lou faletua. E. Tulouna le afio o Sui Palemia. Tulouna le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tulouna le afifio o Minisita, tainane Minisita Lagolago. Tulouna le paia maualuga o lo tatou aiga faale-Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Saleaula ne i te i ua e make mai po o ai lea tautala tulou. Ia, le Fofoga Lafo. O Iuli lea tautala e tausi le malae muamua o tua Lalogafuafua. Faafetai Iuli. E puipui lufilufi o le tumua. Faafetai. O le aso o lo matou oo mai aua le faamoemoe. Lau Afioga i le Palemia Laauli a le Malietoa, ua manatu Iuli, faia lou leo faatauvaa aua le afifio mai o lo matou aiga mai Melepone. Fai mai toeaiina ia faatoa uma atu, o latou e matautia, ae o lau tala, o Melepone, o le sekete e sili ona aulelei ma fai mea lelei. Ia. Patipati mai, patipati mai mo Melponi, tai Iuli, tootoo o Lalogafuafua. O le tala o mea moni. Laauli, paia o le aso, ua le lava mai le tama toeaina Viliamu Finau, o le faatamā lea o lo matou aiga. Tainane foi le susuga ia Moe Tauti, ia aemaise le paia o le aufaigaluega feoi o le talalelei o lo o matou nutimea faatasi, ia aua lo tatou aiga. O lea e afio mai le Afioga i le Taitaifono, fetalaiga ia Faaofo Eli Panapa. Ia, o le isi ona suafa lea ua iloa ai, o Mr. Falai. Patipati mai mo Mr. Fly. O lea foi matou te malaga mai ma le susuga i le Sui Failautusi le Afioga ia Fuimaono. Ua le lava mai le Afioga ia Salao le Sui Taitaifono lea o lo matou aiga. Laauli, ua le lava mai le tama a le fale le Afioga ia Polata Ivao. afioga ia Keo, afioga ia Agava o Kaua, o lo o i ai nisi o fuafuaga o feagai ai, ae o lo o momoli mai alofaaga i lau Afioga i le Palemia aemaise le mamalu o lo tatou aiga faale-Faatuatua. Faafetai Iuli, faafetai. O le afifio mai o tupu ma ee, lea ua outou silasila mai, susuga i faafeagaiga, sooalo, ia ua matou o mai se i o tatou molimauina faatasi, lea ua tu le galuega sa fitaituga i ai. Faamalo fai o le faiva, ua malie maka i vaai. Malie. Ia, ne i tele naua se tala Iuli, sa le au lea e te silafia a lauga Iuli e lua po lua ao. Ioe, alofa atu ua vevela, ua vevela le la, Ioe, mo le faifeau ia Soalo, ia aemaise foi ia. Taumafai atu. Faafetai. O le a se taumafaiga a le tama toeaina ia Finau ma le mamalu o le faigamalaga nei ma lo matou aiga, ia, matou taumafai atu i lenei vaega o le taeao. Ia, ina aloaia i le la outou O le saasaaga. meaalofa ua saunia e Melepoge aua le Maota, susuga i le toeaina ma le paia o le aufaigaluega, ia, aemaise le mamalu o le aiga faale-Faatuatua, na ua tea atu le 30,000. Patipati mai, patipati mai le meaalofa a Meleponi, 30,000 lea ua i ai. Ia, faalua lou leo lau Afioga i le Palemia, lau Fetalaiga Saleaula. Fofoga Iuli. Ae le tofa i le Afioga i le Taitaifono, o lea e i ai le faamoemoe o le aso fanau o le FAST i le afiafi. Malie lava. Ua tapena e le toeaina ma le paia o le aufaigaluega ma lo matou aiga i Melepoge sa matou meaalofa aua le aso fanau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e 20,000. Patipati mai, 20,000 mo le tatou aso fanau a nanei. Faafetai O Iuli. lona tuufaatasiga Saleaula, 50,000. Ia. Patipati mai le tatou aiga, 50,000 lea ua momoli mai. Ese foi aga Meleponi, tou silasila i ai i le siaki lapoa. Ia o lona uiga o le matua tele o lenei meaalofa. Faafetai, faafetai, faafetai. Ia. Faafetai, faafetai Meleponi. Faamalulu atu Vaaoao. Ia. Le susu atu le susuga i le faafeagaiga ia Sooalo. Ua saunia e le susuga i le faafeagaiga ia Sooalo le $500 lea. Ausetalia, faigata le afio mai o le alii Palemia. Faafetai, faafetai lau susuga Reverend Soalo. Faafetai. Lea la fai le matou siva Samoa, Saleaula. Ia, sasa ia, sasa. E fesoasoani aua lo tatou faamoemoe. Sa faapea ua gata ai i i lea mea, ae le afaina. O auga o aku, aute o lenei Ioe. o le matou faamoemoe. Ia, Ia. o le a- nei foi aso ua siva lava tagata uma i le kālā. Faafetai. Ae o le a amata le matou siva i le 500 kālā. Alo ia lau saasaaga, tootoouli, a le tootoo o Lufilufi, ia, avatu ia luma i ina. Tai o lo o manuia ia Reverend Soalo, ia aemaise foi ia faifeau, faapea foi le tatou le tatou talafale i Melbourne. Hiu, hiu, hiu. Talofa e. Ia, na ua lalolalo mai le Taitaifono. Ia Vaofonuu, faafetai. Ia, io, io. Se, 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 se mai luma. Faapau i lalo. Ia, manaia, manaia. Se iloa. Manaia, sasa, sasa. Faafetai Meliponi, faafetai le saasaaga. Hiu, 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 hiu. Manaia, manaia. Hiu, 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 hiu. Se falai agai i lalo lau siva. Hiu, hiu, ai, e ale na, manaia, manaia, see mai, see mai. Hiu, hiu. Lua, tolu. Faafetai. Faafetai Meliponi. Ia o le a sosoo mai lava ma lou uso tuofe ia Vitolia, o ia e ono le sitete na te siva i totonu. Vitolia, ia, o oe lea o le a sosoo mai, o oe ona, o oe e te matua pito ai loa ia, ia Meliponi. A maea Vitolia, sosoo mai lea ma Perth. A maea Perth, ia, ona faauma mai loa lea i Brisbane, ia le tatou konitineta i Australia, ona sosoo lea ma Amerika. Ia, saasaa mai loa. Taimi lenei ia Vitoria, afifio mai. Na ua agai mai le taufou a Vitoria, ma e taimua mai i luma, sasa mai ai ma ona tafa'i i tua. A o lo o agai mai le latou Taitaifono le fetalaiga ia Pulu ma le Tootoo ma le Pue. Faafetai, faafetai. Agai mai le tama matua ia Lemalu na e amatamea, na e totoina le fatu ma ua tupu, ia lena ua agai mai Meliponi. Vitoria, Vitoria lea ua agai mai. Yu, yu. Manaia. Soso mai luma Iuli. Yu, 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 yu. Faafetai le malu, o lena lava e te malosi. Yu, yu, yu. See laia, see, see, yu, yu. Fiu aua te emo. Fiu, faasolo atoa lau silasila. See, yu, yu, yu. Manaia, manaia. Oh. Hai. Tuuina atu i lau fetalaiga Solai, lau Afioga foi i le Taitaifono. Faakafakafa mai i le agagaiga lea. Faafetai le taupou mo le saasaaga. Le aula. Manatu o lele ua taoto i paga tao o le tautiaga. Fofoga. Ua paepae foi i ulugafega tapenaga o le faalelega tia a Samoa. Afai foi la e tapisa Tiafau, sala ina tapisa. Aisea? A lea ua toto i Fulaesau tia o le tautiaga. Ona manatu lea o Apulu o le a ou le toe oo lava i paia ma sa o Samoa. Aua o lea ua uma ona asaina le alasami loloto lea e tootoo ua mavae. A paia foi o le Atua lea ua uma ona malele i ai le taitai o le sauniga i lenei taeao. O le a taoto. O paia o le taeao ma le aso, i le afio o lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Fofoga Pulu. Po o lau Afioga foi i le Tama o le atunuu, lau Afioga i le Palemia. Ae tainane le paia o le Kapeneta i Minisita ma Minisita Lagolago. Ae tainane le mamalu o itumalo taitasi uma, 51 o Samoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua tatou feiloai i lenei taeao. Faafetai, faafetai i le Atua. Lea foi ua ee atu lenei kalaga atoa, aua le paia i Taitaifono ma aiga taitasi uma i Samoa i le lalolagi atoa. E E manatu lea o Apulu, o lele lava ua afio moli le futiafu. Moni, moni le vagana. Pau lava se mea e oo i ai le tala a Pulu ona o le vasa na uia. Leaga e faigata atuvasa na savalia mai e aiga nei. E i ai le peau ma le peaulaga. Fofoga. O peau fatioo ma peau fatiloloa e lamatia e le soifua. Ae a talanoa foi le vakeakea, o le fekauaiga o matagi malolosi. Pa le faitili, emo le uila e lamatia le soifua. Ae viia le Atua i lona agalelei. A lea ua tatou laulua fesilafai i lenei taeao i le matagofie. Faapea la se matou tala salaula. Ioe, alofa atu. E le toe tuuamamao lava se tala a Pulu. Faafetai, faafetai i lau fesoasoani mai i le tatou taeao. O le faamaloulou mai o le aufaigaluega a le Atua. E Afio mai le Faatama ia Lemalu. Ai. Lea foi e aku le aao tusitusi o le mafutaga nei. O le tamaitai lalelei lava lea o Falelatai. O le igoa o le keiga o le kumukumu o le fatu a Pulu. Ua ese foi ia suafa. E te le maua mea o ke maua. Aemaise foi le eaku o sua. Lea foi afio atu Fonoti. O nisi tapaau ua le mafai ona afio mai, ia ua fai lava matou ma suli o Tulimavave. Vale, faafetai. Tali le valaau o le Palemia. Tai. Na pau lava sina vaega e fia oo i ai la tatala leaga ne i te i ua taumate e faameataitai le ate, le ato. Ia, a lailoa lava. O le va nofo ai o Malipoge ma Vitoria. Ia. 100% i luma o le Atua. Faafetai. Tai. Ae pau lava le mea ou te fia faasao, leaga ne i te i ua tuu maa e maa ia au. Ua ia le. O Vitoria, o le sikeke lea o Malipoge. O Malipoge, o le siti lea o Vitoria. Ia, patipati mai. Ne i te i ua aveseseina, ae a manino ma malamalama, le mea e tavilivili i luga e manino lalo. Ia, faafetai. Faapea la, sa taumafai atu le malu ma lenei itu o Vitoria. Faamasausau ia lau fetalaiga Apulu, lau Afioga i le Taitaifono, aemaise le tama faatama o le tatou mafutaga. Lau Afioga Taitai o le Malo, lau Afioga Laaulialemalietoa, tama o le atunuu, taumafai atu o lau tofa lea. Tai, tai le faaeaea i le taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a o le tama foi o le atunuu le Afioga i le Palemia. Faafetai. Ia, faamasausau ia. Ia. Tai, Fofoga Fetalai. Ia. Pipi se fesoasoani mai ona ua savili, savili le tatou taeao. Fai meaalofa foi Vitoria. lau Afioga i le Fofoga Fetalai le tautusi lea. Faafetai Apulu. Faafetai. E $500. Faafetai. Momoli atu i o le Fofoga Fetalai. Lai, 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 tala atu, lai, tala atu. Faafetai. O le koga lea, o le ie lea aua le faamoemoe i le aso. Faafetai. Sa mafaufau lava i le matua faiva, ae i ai lou talitonuga, o lau matafaioi lea. Aua te atugalu, o lea ua uma ona tapena le afu aua ia le afioga i le matua faiva, aemaise le meanai taua ma le aiga sa ai le malamalama. Ma le lalaga lea. Tai fesoasoani mai. Atonu e ikiiki, ae a lalega mea i lou finagalo. Ia. Fesoasoani i le faamoemoe lea. E momoli atu le faamoemoe Vitoria i le 10,000. Patipati mai, 10,000 le maau o Vitoria. Faafetai Vitoria. Tai le fai mea mafai. Ia, faasolo mai le pito lea i le tatou tautou. Ia, ia faafetai. Ia, na faamaopoopo i ina le maau o Vitoria. O le isi vaega o le Faafetai. O le aso fanau leaga e tau lava ona tuu mai vaevae mea. Na i ai lea o le talitonuga se i oo lava i le taimi o le aso fanau ona faatoa momoli atu lea o le meaalofa Vitoria. Ae o le a fai le matou taualuga. Faafetai Apulu. Pau lava o lea te i ua e sola e te le agai atu nanei ona le avatu lea o le meaalofa, ae tatou feiloai nanei pe a maea i lau saasaaga. Ia ta mai se pese. Saleaula. Ia. Se vaatele lou finagalo se tasi o le Vitoria. O ia, o ia le. Talu ai, o le mate, lea le, le susu atu le susuga i le faafeagaiga ia Soalo. Faafetai. O lea ua tuu mai lona aao i le $1,000 e fesoasoani ai i le faamoemoe o Vitoria. Faafetai. Ia, patipati mai, $1,000 lea ua fesoasoani mo Vitoria. Ia, vaai se teine na e aumai te foi toe tutonu lautaga, faatea mai le $1,000, Apulu. Ia. Faafetai. O le la fai ai le matou siva Samoa. Faamalulu atu. Ou te ofo ua igoa ae le afaina, le afaina la. E manatu lava, paia o lenei aso, pe fakaloloai lava i fea ma fea, e fitoitonu lava nei. O lea lea, o le a taumafai atu le taualuga Ia, a faafetai. Vitoria ma lou agaga e tumu le faaaloalo. Manuia tele lenei aso. Faafetai Apulu, ia, sasa ia, sasa ia lau fetalaiga po o lau afioga foi. Ia, tiu, tiu, tiu. See mai, see mai, iu, iu, iu. Faafetai Soalo, faafetai Lemalu, Pastor Andrew, ia, faafetai foi i le afioga i le Taitaifono, le Sui Failautusi, faafetai le Maau, aemaise le tapuaiga nai tatou faafeagaiga taulagi ua le malaga mai. Lalo, lalo, io, io, io. See mai, see mai. Oka, oka se manaia ma talasi. Io, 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 io. Hey. hei, hei, ho! Ia, o le taimi la nei o la tuuina atu loa i le tatou aiga mai Perth, o le laumua lea o le tatou State Western Australia. Ia, tasi lea tatou tafale faavae, e ui lava na mamao, a o lea na matau na i ai nisi o le latou na savavali i le savali lea na maea atu. Faamolemole, fea le tatou aiga Perth? Ia, na ua agai mai, faafetai, faafetai. Mo outou silafia e lata le malaga mai i Brisbane sau i Samoa nei, i lo le mai i Brisbane e alu i Perth. E matua mamao mamao, a o lea ua agai mai i le tatou aso fiafia. Faafetai Perth. Ia olioli mai i Brisbane pe a maea Perth, ia le itula lenei tuuina atu loa i le tatou matafale i Perth. Faafetai. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua sasao nei. Le paia i lena Kalagaatoa faapea foi i lenei Kalagaatoa. O ou mamalu ma ou faiga o le a le mafai ona ou toe oo i ai pe toe asa lea ona asa, o lea ua uma ua mamalu ona o le Atua. Alie. A ou vaai i le upu lea faatuatua i le Atua Samoa, le taimi na saini ai lou lima e avea ma member o lenei, o le matua mamafa o le Sa Tauro. E amo i aso, aisea? A le tasi Samoa, ua le aoga lou faatuatua. O le mea foi lea ou te fealuai ai, e taumafai ina ia tasi Samoa, ona ou iloa lea, ua ou faataua lou faatuatua i le Atua. O le fesili, aisea ua tuu ai lenei mea? Ua fai ma mea o se Sa Tauro mamafa. Ae ui lea, o lo o tatou vaai i le matagofie o le Atua lea ua faailoa i le aso lenei. Fofoga. Ae a ou toe tilotilo foi i le igoa po o le nofoaga lenei, Maota o le Faatuatua, ua toe lavea ai foi le Faatuatua ona ou faapea, oi ka fefe, na ka sau o ka puka a la ka alu a la ka pae. Ia, a ua ia tasi ai foi atu. E finau lava i itu e fia, ae o se tala puupuu tau ina faailo ai le tatou mafutaga. O matou nei ua leva nai Samoa, ae e faamalulu atu e le o i inei le matou taitai. E le i tofia foi au ou te sau e fai se upu. Ae faafetai le avanoa ua e tuuina mai, o le toa Tavita Muelu lenei. O le toa, ia, talofa e o le vevela ia o outou. Ia na o nai loomatutua. O le matou mafutaga i Perth, o la e susu. E le i totolo, na e tou te silafia. Faatoa tau amata e le i iloga nisi. O le au penisiona uma i Niu Sila lea ua i i. O le au penisiona i Ausetalia ua sosola atu i Perth. E pei ona tou tagai mai, na o au lava lea e sinasina le ulu i le vaega uma lava lea. Lou fofoga. E tau atu ai ia te oe, na o Apoliki lava Perth ia ma matou. O le a se mea a mafai e lenei itu, ae ua naunau lava o matou loto. Faafetai, faafetai, patipati mai, patipati mai mo le tatou pitonuu, tatou aiga i Tumalae ia Ou te Perth. faafetai ai ua avea ai au ma sui, malie tofa i le matou taitai e le i faatonuina au, o lo o malaga i atunuu mamao. E le o i ai foi ma le Sui Taitai, Failautusi ma le Teutupe. Pau lea. O lenei lava e fetolofi mai aua o lea ua tau amata ona tu, faatoa le i leva atu ona faavae le matou mafutaga. La iloa e faamasausau ia. Ae o le agaga fiafia vela le la, e tu ai, o le ala toa. lea. O le mea foi la lea, ou te talo atu ai i le matou mafutaga uma i fafo, o le pepe lenei o le tatou aiga. Alofa mai. O lea e fai mai o latou o sini, o latou o sui, o latou o taitai, o latou, ae ou te tautino ia te outou, o Perth, o lea e goto ai le la. O le tuluiga lea o le lalolagi. O le mea foi lea a e fia alu atu, ia na apoliki ama. Ia, la Ae iloa ui lava lava i le lea, toa. o le a matou taumafai atu. Tai. 1500 se tupe mai se mai le matou mafuaaga. Patipati mai E faataatia le alofa ua tuuina mai e Ia, pofu ma le mo tatou. 500 e fai ai le matou sivi. Faafetai. O matou uma o tausala o le a matou sisiva pe afai e le fesoasoani mai le vaega lea i le pepe lenei. Atonu o le aso lenei matou te o atu ai, ia ma faailoa atili ua amata ona tausavalivali le pepe. A na le mamao le taavale lea na ou alu atu e hire mai ia oe nei i le taeao, se manu e te toe fesili mai ua uma ona ou faatau atu i le mea lea. Ae faafetai, ua paka mamao i o le taavale, ua le au i ai lau fuasaina. Ae se manu e te fiu, se ua ou alu. Tatou tupe na taavale ua i ina i tou aao. Ia, ae ui lea, o le a taumafai atu Ia, matou sivi. La sasaia le toa ma le tatou aiga mai Perth. Le mamalu ma le paia o le tatou mafutaga. Faafetai. Tatou toe feiloai atili ai i la aga nei. Ia, viia le Atua i lona mamalu ma lona manuia. Ia sauia, Tamasa Pese Manaia, aua le tuluiga o le lalolagi Perth. Faafetai le alofa ia Perth, faafetai Australia, New Zealand ma Amerika, faafetai, faafetai. Siva mai, siva, siva. Hiu, hiu, hiu. Hey, ho! Ia, ao agai atu ia Perth e valaau atu ia Brisbane, ia outou lea la taulugaina ia le tatou kontineta i Ausetalia. Lou taimi lea Brisbane. Manatu o lenei vaega o le aso e tulai lava ma le ava ma le faaeteete. Tautala foi ma le faaaloalo. Aua e talitonu le taofi, ua paia ma mamalu Tiafau nei, ona o le Atua e ona le aso. Faafetai. E i ai le taofi, o le Atua o lona mataisau lea ua afua ai le aso. Alie. Lea ua tatou fesilafai ai ma gafetau o le soifua i lenei aso. Foi la le viiga i le Atua. A o le aso, o lea lava ua lalafi tagausi ae, ae toa lava ia alaoo ia paia ma mamalu ma upu o le taeao ma le aso. Ua i ai le talitonuga o le taeao lea na afifi i magū ma magogi, taeao na totofi ma susui i le gagamu faasau ananafi. Talitonu foi o lea ua pae i pule le maota nai Malaetele, o le maota fai mai na maape ai tofiga o le mokusa. Ae fai mai le mau a le atu Faleata, afai e soua le vai Fulasoua, sala ina sou. Auā ua koko i ai kia o kautiaga e pei lava o le kala i le maimoaga nai Faleata. A o le taeao lenei, o lea ua tapisa Tiafau. Aisea? O lele ua to'a i ai le auau o peau, ina ua faamanusina le atumua a le tautai, lele ua taoto i le liu o vaa. E i ai le talitonuga o Soalo i lenei taeao, e le toe tala faalauvaeina faaupega o tupu pe toe tau faailoina lupe o le taeao. O lea ua maea ona paepae o lufanua le aso. Lou fofoga Soalo, malo. Ou te taofi, tau ia ina o matou tata le liu nai ulufatuga ma faapoipoi le vagaga. Fofoga. Ae i ai le taofi, ina ne i lape sa matou gagana, Ua ia le ona faitauina lea o lo lape matou lau nofo folau. Popoe lava le taofi i lou ua faalupe i le vao le paia maualuga lea. Ua ia Aua le afio mai o le Taitai o le Malo, Ke se foi aku le fofoga lafu. Lau Afioga i le Alii Palemia ma le Masiofo. Tafatafa ane i le afio mai o le Afioga i le Sui Palemia, aemaise le afio mai o le Afioga i le Fofoga o le Maota ma le Faletua. E Afio foi le Sui Fofoga o le Maota. Paia maualuga i le Kapeneta, le afifio o Minisita ma o latou faletua, le vaea le falaooto aua le afifio o Afioga i Sui Minisita ma o latou faletua, magavai eseese, aemaise o le loaloa o le tatou aiga FAST ma le Faigamalo. Lenei vaega o le aso, e ua taliga e fialogo, Fofoga. Ua faiva ese foi Lopepe i lenei taeao. I matou toai taunuu mai, le ala lea ua fai ai le vaivai o Soalo e fai ma fofoga taumolimoli aua le susu atu o le matou tama faifeau. Vaeane le paia maualuga i aiga ma tapaau aemaise o le loaloa o lenei mafutaga i ona tulaga faalupe. Aemaise foi le tapuaiga o lo o talimau mai i Ausetalia, aua foi le tuutuu laau faamanuiti o lenei mafutaga. Soalo, ia, alo ia, ua vela le la i lena itu. Tauā ina faitau ai mu ma vea e pei o tala e fai i le Alataua i Faagatai. Se taumafaiga vaivai i lenei vaega o le taeao, tauā ina faitau ai. Ia itiiti lava le mea e pei o tala e fai i le itulagi lea. Mogi, mogi le O le a tapena atu le faaula, le faasolo aua le Afioga i le Palemia ma le Masiofo. Ia, sina maalofa faatauvaa. Ia, na outou silasila mai i le faaula na ua agai mai ai Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi le fetalaiga ia Soalo ma le laumua i Brisbane, o le latou faaaloalo lena ua aumai. Ma le paia maualuga o lenei aso. Ia, e le tau atua le numera o le tautusi aua e leai se feau a se isi i a matou mea. Aua ia, pule lava Soalo ia ma Brisbane. Tau ai na faitau ai e pei ona taumafai atu. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, o lau faasolo lea. Faafetai. Alu, alu, alu. Se faakopo. Tātā mai le pese, tātā le mu. Lea i ai le tatou Sui Palemia, ia faapea le tatou Sui Taitaifono lea ia Toelupe. Mafutaga e tau faalelelei le faa-Samoa, faamolemole e faailo mai lou aao. Lau Afioga i le Fofoga o le Maota,